Юлашки вӑхӑтра Чӑвашра пултарулӑх ушкӑнӗсен шучӗ ӳссех пырать. Фольклор юррисене шӑрантаракансем те кашни ялта пур тесен те юрать. Акӑ Шупашкар районӗнчи Кӗтӗркассинчи Шуртан фольклор ансамблӗн ят-сумӗ республикипех сарӑлнӑ. Шуртан ансамбле Кӗтӗркассинчи ватӑ ҫынсем пуҫарса янӑ. Халӑх юррисене шӑрантарса та савӑнӑҫлӑ ташӑсене ташласа вӗсем пӗрмай ял халӑх кӑмӑлне ҫӗклеҫҫӗ. Тӑрӑшулӑхне кура шӑп 15 ҫул каялла Шуртана халӑх ансамбль ятне панӑ. Коллектива паян Надежда Михайлова ертсе пырать. Нумай ҫул хушшинче вӗсем тӗрлӗ конкурс-фестивале хутшӑнса сахал мар ҫитӗнӳ тунӑ. Анчах ял артисчӗсем тав хучӗсемшӗн тӑрӑшмаҫҫӗ. Вӗсем кунран-кун пирӗн несӗлсен пурнӑҫне тишкерсе халӑха тӗрлӗрен йӑла-йӗркесене кӑтартаҫҫӗ. Акӑ коллектива халӑх ансамблӗ ятне панӑранпа 15 ҫул ҫитнӗ ятпа хатӗрленӗ уявра ачана шыва кӗртни авалхи йӑлана кӑтартрӗҫ. Ачана пӗрле пӑхса ӳстересчӗ. Унӑн савӑнӑҫне пӗрле пайлар та хуйхи-суйхине пӗрле сирсе ярар. Ҫапла вӑл ачан ачаран йӗркеллӗ ҫын пуласси аслисенчен нумай килет, ҫав вӑхӑтра хреснашшӗпе хреснамӑшӗнчен те. Кум тытса вӑлна. Республика кӑларӑм валли Светлана Летимова, Зоя Яковлева.